tuhoi aliugu tatien haora khengthiu khai. Tuhoi pachali pengphai jusu conference flag hoisting haise Reverend K Namjin, Development Director, LNBAM niu pawan lukhai sai wine. Si panthalage. Thainai, chabam thiu jengtung makai tachat, takum 2016 gu nai, Chiang Baptist Church ga Manipur Liangmai Christian Youth Conference jeng 28 kiu gasu 31 kiu, chabam thiu 2016 lungga bamrabo gu pengphai haise conference lepadbo madan thiujiu khatdi Khrista niu chari ngamkhai mibo gu pumtanniu taweng bambo madan thiujiu Tingwang bamkiu Reverend K Namjin, Development Director, LNBAM iniu wangbam mai mathiu malin ga, Papiu Tingwang, Panahpiu Tingwang khatdi Masanbo Hiuna Tingwang zan gasu Tingwang kindi leng haibo pengphai se jusu khaide. Pai leitri, mana hai ka. Pengphai jusu khaisai mai hina benthiu khailo. Tingwang aken din-e, kathai di dongtuan khat riga, chari gu pengphai jusu khai bamme. Rithen maidung khuga senlo, khatdi chaliangbo namdi gu rengmundung situ, chari thiura paliu khuga naliu npum pon chakang padjiu senlo, aliu mai hi piu sai kamke. Ngamkam kambo din kadih pakhiangna gu pao ringbo Rapiu Tingwang Jehovah. Nthainai tingmi kubo hai, aliu mai hinatu nangniu pating pawan riamkhai mibo kum, Manipur Liangmai Christian Youth Conference bamne jiu, aliuniu riamkhai bam tingmi si wangtangjiu, aliu gu tien haise tien su thiu rabo leng jeng gasu, haibo gu conference su mibo madan thiujiu pengphai nagu chari changambo gu pumtan siniu aliu mai hinatu wangkhai, nkha khaijiu, wadi bam majengniu jengsu khaijiu conference kam rabo pakhiangna si tien kam madi kalubo tien thiujiu, aliu mai hinatu nangniu nkha khai khelo. Haichiujiu nabam kangmai, agi naijiu, haibo gu ngamkam thinloijiu, Conference, Youth for Transformation chiubo ladpui hangga changi raleng pengphai jusu khainibo nai cham aliugu aruang ki haise lepad raleng pachali ga tadkiu lanra kamkhe. Administrator niu aliugu Reverend Z Mairilungbo Newmai, Executive Secretary, LNBAM niu haibo hall haise lepad khai sai, Administrator niu tadraijiu congregation mai hina pasai sui ngotjiu pachalibo program haise palung gasuniu tadkiu lanra kamkhe. Tuhoisai, act of dedication haise aliugu administrator niu pawan lukhai sa wine. Act of dedication. Aliugu administrator niu lukhai misai, dedication song. Mai hina pi khum khum sai, Rapiu khuga heng ga dam kap le. Heng jengja ring lamlo, Namai maidungtu kameng katikhai ladtikhaijiu, natu thonga kasitu, pen kanibo thiura, khatdi namai kasianglo, khatdi namai katitan khai bam thiura, nazan gasu tan makhaibo kum, Rapiu Tingwang haisi nangniu tukhai khailo, khatdi ni pina masan nadi tukhai khaijiu, haisi nangniu khailo, Haichiujiu haibo wi, aliu makhai kum, Rapiu Tingwang niu aliu lungchun ram khaira, aliu lungchun di khai bamme. Hainiu nang aliutu pon khaijiu majangjiu ramchang khai di gasu, napin dileng aliu alungtu kichi milo. Akum wangga, aliu gu program kam khuga rabo, kadihpiri lung sapina, sajiu ni paisiu hina, kicheng jeng lungchun khai milo. Rapiu nagu agi maraise, mahina lutaujiu, nagu chunwibo, nagu ringabose, mahina padam chalujiu, napin dileng kaji lu khailo. Nangniu aliutu piwijiu arong khaibo lukum, ata aliu rongjiu chiuna pina dinlujiu, tadpad haisiniu napin kadi thiura, Rapiu nangniu aliutu marong khailo. Khatdi aliu gu madin, thainai rao ngam, khatdi aliu bam khairabo, bidi, aliu kum, aliu nam, aliu jat, aliu tu tu bam bam khai mibo-e. Nang nagu lujiu napin kadi khai khailo. Nang nagu Tingwang khuga, kangbo khaijiu khai bi Jesu Khrista zan kum singbo-e. Amen. Aruang hi lengkhai mibo nai chamjiu, aliu administrator niu tarai khaisai mai hina swing wat khaisai wine. Hello. Test mic. Test mic. Hello. Aben Jalamke sara. Aben Jalamke Namdilong Choir. Haibo exit ga tamju wibo tingga Aben Jalamke sara Namdilong Choir. Aben Muilamke sara Piulailong Choir. Aben Muilamke sara Piulailong Choir wang tao khailo. Stage gu aliu sai Jalamke sara pastor maidung. Pastor maidung Aben Jalamke stage saiga wang tao khailo. VIPs. VIPs dung Aben Muilamke. Stage saiga Aben Muilamke. VIPs dung wang tao khailo. Reverend Doctor H. Newmai, former Executive Secretary, stage lam wangjiu taokhai sai wine. Volunteers mai, steward mai, mazang wang khai wine. ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯌꯥꯅꯦꯕ꯫ ꯗꯥ ꯅꯥꯎꯗꯤ, ꯑꯁ꯫ chiujiu. Thonkiu-e Centre Church, Tamei Youth Society, naliugu makum kawibo, aliu paope chengriak maksai aliu mai hinatu karu khaibo, khatdi karimingbo lui thiukhaibo jeng gasuniu, naliugu makum riga Tingwang niu thoidam pikhaibo thiu milo. Tuhoi pachalibo ga sai, special appearance haise Local Youth Society, Chiang Youth Society niudi pawan lukhai sai wine. Local Youth Society niu pawan lu bambo wan-ga, kaden bambo wan-ga, information leng pawan khat lukhaine. Pastor mai wangjiu bambo church hinagu pastor, evangelist, missionary khatdi thainai program gu partakers dung, naliu lun, volunteers mai sitang makjiu bam tadi stage lam, backstage lam wangjiu ntao khai raleng naliutu pisikhai lanjiu bamme.